Alright, ከላቲቭ ሞሽን ኦር ትራንስሌት አክሲስ ሞሽን የወጣ ጥያቄውን ሶልቭ እናደርጋለን። Train A travels with a constant speed VA is equals to 120 km per hour along the straight and level track. The driver of car B, anticipating the railway grade crossing C, decreases the car speed of 90 km per hour at the rate of 3 meters per second. Square determine the velocity and the acceleration of the train relative to the car. So ከዲያግራሙ ፍሪ ቦዲ ዲያግራም እናስቀምጣለን። መጀመሪያ ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ይህንን ይመስላል። ከሆሪዞንታሊ ስንት ዲግሪ ነው? 15 ዲግሪ ሚንስ ከላይ ከተሰጠው እንትን እናገኛለን። እቺ ስንት ናት? 15 ዲግሪ ናት። ሶ ይሄ የትሬኑ the path for the train A and the path for car ስንት ነው? horizontal 60 ዲግሪ ከፍ ብሎ ነው። from horizontal 60 degree ከፍ ይላል። So this is velocity of B or car የካር ፓዝ ማለት ዳይሬክሽኑ ይሄንን ይመስላል። እዚህ ጋርም የመኪና ዳይሬክሽን በዚህ ነው። ስለዚህ we are asked to calculate velocities of train relative to car. Train A relative to B and acceleration of train relative to B. So ለዚህ ለሁለቱ motion relative direction becomes the train relative to A car ማለት you can draw the path from B to A. This path indicates velocity of train relative to B ይሆናል ማለት ነው። So this point is C, this point is A, this point is B ብለን አሳይን እናደርጋለን። ይህንን ከዚህ ዲያግራም ከዚህ ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ሳላው በመጠቀም ወይም ሪዞሉሽን ኦፍ ዘ ቬክተር ሪፕሬዘንቴሽን ኦፍ ቬክተር ነው። ይሄ ማንን ተደምሮ ማንን ይሰጣል? ያው ይሄ ከዚህ ጋር ተደምሮ ምንን ይሰጣል? ሪዛልታንት ስፒድ ኦፍ B ይሆናል ማለት ነው። the speed of A relative to B ሲደመር the speed of A equal ይሆናል the speed of B ይሆናል ማለት ነው። representations of vector ነው ማለት ነው። so ከዚህ ምንድነው relative B equals to how much speed ማለት ነው። acceleration how much ይሆናል ማለት ነው። የሁለቱ አንጻራዊ ስፒድ አንጻራዊ acceleration ስንት ይሆናል ይላል። ስለዚህ እሱን ለመስራት ምንድነው የምናደርገው? ፎርሙላውን እንጽፋለን ማለት ነው። ሶሉሽን ምንድነው የሚሆነው? B resultant vector B equals to the sum of speed A relative to B plus speed of A
ይሆናል ማለት ነው። ይሄንን በመጠቀም ሶልቭ እናደርጋለን ማለት ነው። so we are asked to calculate speed of train relative to car equals to speed of car minus speed of train. So speed of car is given as equals to 90 kilometer per hour ተብሎ ተሰጥቶናል ማለት ነው። ከዛ የዚህ ደግሞ የትሬን ስፒድ ስንት ነው? ኮንስታንት ነው 120 ኪሎሜትር ፐር አወር ነው የተሰጠን ማለት ነው። ሶ እነዚህን በመጠቀም እንትን እናደርጋለን ማለት ነው። እሺ እዛ እችን በስንት ሪዞልቭ እናደርጋለን? በ60 ሪዞልቭ ማን ነው the speed of b or speed of car በ60 ዲግሪ ሪዞልቭ እናደርጋለን along y axis እና x axis ማለት ይሄንን x axis ቢሆን ይሄ y axis ቢሆን towards to x axis እና y axis ሪዞልቭ እናደርጋለን። ሪዞልቭ ስናደርግ ሁለቱም ፖዚቲቭ ይሆናል ማለት ነው። so when we resolve speeds of a relative to b equal ይሆናል ቢን በስንት ዲግሪ ነው ሪዞልቭ የምናደርገው? በ60 ዲግሪ ማለት ነው። ይሄንን ደግሞ የትሬኑን ደግሞ በስንት ነው ሪዞልቭ የምናደርገው? በ15 ዲግሪ። እቺ 15 ከሆነች እቺ 15 ናት ማለት አልተርናቲቭ ኢንቴሪየር አንግል so በ15 ዲግሪ ሪዞልቭ እናደርጋለን ስፒድ ኦፍ ትሬን። ስፒድ ኦፍ ካር ምን ይሆናል? along x direction v speed of car times cos 60 degree along I direction plus speed of car times sin 60 degree along g direction ከዛ ማይነስ ብለን ብራኬት እንከፍታለን። እቺን ደግሞ speed of train vn በ15 ዲግሪ resolve እናደርጋለን along x እና along y direction. So it becomes speed of train times cos 15 degree along I direction not j along I direction እናደርጋለን። so plus ብለን ደግሞ along y direction va sin 15 ዲግሪ along j direction ብለን እናስቀምጣለን። so ከዛ ተዘጋለ ይመስላል። ይሄን ምንድነው የምናደርገው? ኮሌክት ላይክተር so ምን ይሆናል? ይሄ velocities of select the color velocities of a relative to b equals to vv cos 60 degree plus not plus minus va times
cos 60 degree cos 15 degree so ይሄ along I direction ይሆናል እዛ plus velocities of v sin 60 degree minus velocities of a sin 15 degree ብለን እንዘጋዋለን along g direction. So from this, when we simplify, this thing is the coefficient of I, this thing is the coefficient of G. So we have velocities of A and the velocities of B. That means speeds of train is assigned by VA and the speeds of car is assigned by VB. So when we substitute speeds of B, that means speeds of B is equals to 90 kilometer now. Cos 60 degree minus 120 degree 20 cos 15 degree ብለን እናስቀምጠዋለን along I direction plus 90 sin 60 degree minus 120 sin 15 degree along G direction. So this whole is given by kilometer per hour. Kilometer per hour. ይሆናል ማለት ነው. So when we simplify this, the velocities of train relative to car is equals to so it is equals to negative 7.9 along I direction plus 46.9 along G direction kilometer per hour ይሆናል ማለት ነው. This is the relative speeds of A to B or A relative to B or train relative to car ይሆናል ማለት ነው. So the next we will calculate is a okay, in order to determine the relative accelerations of train to car in the same or in similar manner, we can draw this is accelerations of train and this one is the accelerations of car. This is a relative the accelerations of train relative to car ነው ማለት ነው. So ከዚህ triangle using sun law, either sun law or resolutions of vector እዚህ ጋር ስንት አለ 60 ዲግሪ አለን ማለት ነው። እዚህ ጋር ስንት አለን ሆሪዞንታል ላይን ድረስ እና እዚህ ጋር 15 ዲግሪ አለች። ከዚህች ነው ያገኘነው
እንደዚህ እዚህ ጋር ያለው አንግል ማለት ነው። so either you can use sun law or resolutions of vector በመጠቀም ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ይሄንን ወይም ይሄንን በመጠቀም ሶልቭ ማድረግ ትችላለህ ማለት ነው። so let's solve the accelerations of train relative to b. so ከዚህ vector a vector this vector AV is equals to this vector ስደመር this vector ይሆናል ማለት ነው። ሪዛልታንቱ AV ይሆናል። accelerations of train relative to car plus accelerations of A እንላለን ማለት ነው። so you are asked to calculate the accelerations A relative to B. so solve for accelerations A relative to B equals to accelerations of B minus accelerations of A ይሆናል ማለት ነው። accelerations of A ምንድነው? ምን ይሆናል? 0 ይሆናል because of velocities of A ምንድነው የተባለው? ኮንስታንት ነው ማለት ነው። 120 ኪሎሜትር per hour ኮንስታንት ነው። ኮንስታንት ከተባለ so the velocities dot A this means accelerations of A ማለት ነው። accelerations of A 0 ይሆናል because constant throughout ስለሆነ ማለት throughout the path or throughout the railway constant ስለሆነ 0 ይሆናል ማለት ነው። the dot of velocity is equals to acceleration ይሆናል። so this becomes 0 ይሆናል. so we have only accelerations of A relative to B or train relative to car is equals to accelerations of V ይሆናል። accelerations of car ጋር እኩል ይሆናል። accelerations of car ማለት means that accelerations of car ተሰጥቶ ነበር። accelerations of car 3 meter per second square ናት ማለት ነው። so ችን በምን በ60 ዲግሪ ሪዞልቭ እናደርግ along x direction along y direction በ60 ዲግሪ ሪዞልቭ ማድረግ ብቻ ነው ማለት so acceleration of train relative to car equals to accelerations of car. so it is equals to 3 meter per second not 3 meter per second cos 60 degree along y direction plus 3 sin 60 degree along G direction meter per second square ይሆናል ማለት ነው ዩኒቱ። so when we simplify this thing ይህንን በምንድነው የምናስቀምጠው? just numerators እናስቀምጥ or by numbers ስንጽፍ ምን ይሆናል? accelerations of A relative to B, that means accelerations of train relative to car is equals to 1.5 along y direction
plus 2.6 along g direction meter per second square ይሆናል ማለት ነው። So this is the acceleration of train relative to car። ይህ ምንድን ነው? ትሬንን በካር አንጻራዊ ስንመለከት ያለው አክሰለሬሽን ነው ማለት ነው። So it is 1.5 meter per second along x direction and 2.6 meter per second along g direction. A along accelerations of a relative to b along x direction ምን ይሆናል? 1.5 meter per second square ይሆናል። Accelerations of a relative to b along y direction equals to 2.6 meter per second square. If you are asked to calculate the magnitude, you can take the Pythagoras theorem. So bye for now. Thank you for your attention, and if you are not subscribed to support me, you can subscribe, and if any question, I will put my Telegram channel on my description box. You can ask any question related with the dynamics or engineering mechanics too. So have a nice time. Bye for now.